Mae gwaith ar y Pensaernïaeth darged Cenedlaethol yn ymwneud â'r dyfodol. Dyfodol systemau a gwasanaethau GIG Cymru. Rydym yn creu'r targed, gweledigaeth glir o ble hoffwn fod ym mhen 10 mlynedd, a thu hwnt. Rydym yn dechrau drwy ddeall ble rydym ni nawr, sut mae pethau'n cysylltu, ble y gallai pethau weithio'n well. Yna, rydym ni'n dylunio'r dyfodol, ble rydym ni am fod a sut rydym ni'n mynd yna. Dyfodol sy'n diwallu anghenion pob math o bobl. Cleifion, clinigwyr, ymchwilwyr a rhai sy'n gwneud penderfyniadau. Pobl sydd angen y wybodaeth gywir ar yr adeg gywir i wneud y penderfyniadau cywir, fel ble i fuddsoddi i wella iechyd y cyhoedd. Gallu hyd yn oed ein harwain at ble i integreiddio deallusrwydd artiffisial yn ddiogel ac yn foesegol yn ein gwasanaethau. Rydyn ni wedi dechrau nawr, fel y gall GIG Cymru ddarparu gofal mwyaf cydgysylltiedig sy'n canolbwyntio ar y claf sy'n posibl. Mae dyfodol gofal iechyd yn cael ei gynllunio heddiw, gyda phwrpas, gyda phobl, gyda'n gilydd.